dans l'avenir, je voudrais faire du live, mais du vrai live. Ouais, mais comme orchestre, machin, tout ça, oui, bien sûr. Mais pour l'instant, on a un moyen, tiens, puis à nouveau donc, les USB me sont ma. J'aime la découverte, Itanul, j'aime Hira yo, Azov la belle naka. Ankilan quoi remise occasion mihira ankilan am scène nous confirmer zetsika nikoragna miaraka amin'ny Mama Gang baka io satria misy événement zegny nataonao Sibe ny amin'ny samedi 19 juillet ny amin'ny Libertalia Park 1 2 3 4 5 6 7 8 artistes zegny niaraka amizay fotoagna zay oasevatsika koragna zegny rehefa aveo fa ndontsika ikoragna ihany koa miaraka amin'ny ataontsika hoe ny artistes zegny ato amin'ny studio ny amin'ny fotoagna ty ny atao amin'ny Chocs Records. C'est patati patata, mostanao karaha fa tsunami manana. Tsisy patati patata, fa zao jiaby manjy fa io tsisy mirara. Sky c'est resaka muzika izy manako baka tanosy be sanao fanavitandavo zay vo hira za fa nagnano la muzika rango tanosy be tsy haiko na hitanareo zany izy featuring ndraiky Gaye ndraiky Yannick manafinaka zay Mary Jane zay. Ben ouais, hein, on est toujours là, hein. Ben, la TN974, mais c'est un peu de dia et tout, là, voilà, te faire comme ça, diable, n'est point carré. Ils veulent les évoluer, quoi, fa mandet, tan mis namang, tan mis yavre, tan mis la bande, des ravravo, et tu vois, tu mets comme du vazat, fa, le kabzam du vazat, zengeni, comme ça, dia vazat, zengeni, mais tin gasi. Perez Laetitia, nous, va inska vouloani, atomni, choc, c'est records, nous mis atika, atia Saint-Denis, atia Sainte-Clotilde, nous mis Nazawi ngano mbala tsara mitgaga ron tanana mbala tsara Mama Gang mbala tsara karakor mano fal maitano atie. Tout d'abord avant ça tu es plus à l'aise en malgache ou bien en français? Rorwe tengan metamnaka zazeng tenga sakalava baka no Sibe du coup gasnefa gas moitié français moitié malgache fa normalement déjà comme tu kan dab fa maira vlantsikof. Yeah, ça fait mandé fouis. Voilà. Sumari gagaza satria izy koa hoe izy volagnao fa ianao baka Nosy nefany atia La Réunion petraka tia La Réunion de somary tiatsika resagna voalohany tsiny hoe mahakasika ny agnaragna anao zegny ny hoe Mama Gang na dia Perez Laetitia moa tegna fikahigna anao. Famille zay le tsika koragna tsiny hoe mahakasika anao zanaka Nosy taraka Nosy Be tonga Nosy Be za tonga Nosy Be zay baka io za nandeha nagnano l'école nakata Diego tagny vita tagny za nandeha tana de io amizay za navati nitady asa zegny agnano hianatra fa après nitady asa zegny ke agnaragna anaka Mama Gang io fotony za olo magnano la musique raha fa ela fotony baka mipodiky tsara Mama Gang fotony za fa maregny magnano zegny koa fa misy koa ke Mama Gang io zegny raha fa mety 7 ans karaha igny za commencé la musique to karaha zegny hitan'olo zegny za fa maro olo miaraka aminaka zegny za fa zatra mikarakara olo zegny fa nataon'olo mamafo hitandreo amizay ny fagnanaovako raha zegny nampiandreo gang afara zegny. Ah ouais. Ya fagnaragna anambezagna za zegny raha fa ela amizay de nitanako nom d'artiste anaka zegny. Ah ouais. Dika zay hoe efa firy taona zao navianao ta ampitrahanao ta za ty efa mety mandeha raha 2000 firy zegny mais 2017 navianako teto zegny quoi efa 8 ans. Ah ouais. Falifindefy mary. Bon asiagna testé aloha izy koa anao zanatany Nosy Be aizan'olo araiky baka Nosy Be dia izy tokony mahay quartier atao hoe Ambatoloha ka. Ok aizan'olo araiky baka Nosy Be izy tokony mahay sakafo atao hoe sakafo masiro atao la sauce né la sauce fa ianao tia raha tsara Nosy Be agny toko voasasa farany aizan'olo araiky baka Nosy Be izy dia tokony mahay la plage atao hoe la plage ni Madiro Kely la Fourmi Beach ataonao taty Krisy andraiky la place n'Ambatoloha toujours représente zanatany mary io karaha zay tsika mahakasika ny maison de production zegny ny misy anao de za somary gaga fa hoe misy ny Chocs record misy koa ny production ino samihafa zay raha aroe zegny za zay tegna ny commence label naka io nataoko tamin'ny agnarana Choc record déjà za nitady agnarana Choc io mafana zegny ya mafana fa regninao zay baka izy Chocs pianao amizay nafara S fotony olo maro hoe olo agnatiny label naka zegny
aminaka ro misy talent ro koa magnaboaka hira mila michoquer olo azonao karaha zegny zay le dikany naviany choc io choc record io amizakiny hoe resaka labelnaka hoe olo artiste c'est les artistes que je suis en fait que j'accompagne tous les jours azonao yo ro zegny accompagner ko rango début rango magnano enregistrement izy jusqu'à magnano clip jusqu'à la promotion nazy du coup label missy artiste anazy ankilany zay amizay misy choc production natao joti choc production zegny hoe magnavaka choc record andraiky choc production fotony production io zegny mampahavy client aminay aty les clients ils viennent ils enregistrent ils font des clips io feky le tadiavindreo misy service zegny ataony karaha igny hoe miavaka ino labelnaka miaraka artiste anaka andraiky miavaka hoe ino raha mety proposenay en terme service miaraka amin'ny client zegny dikan'izay zay joti ouvert amy la réunion ty avy mety client avy aty mandeha magnano enregistrement magnano hira anazy jusqu'à de A à Z zegny raha koa enregistrement jusqu'à amy la sortie jusqu'à amy clip zay mavita miaccompagne rô quoi raha karaha zegny dika zay amin'ny ancien moment misy filio ny ataontsika hoe ny agnatiny label artiste nareo ato fily amin'ny ankapobeny fily zay ato maro atao zay mba tadidinao ia maromaro ny Alpha Vibe aboaka kendiky izy voanalohany fotony izy rango voanalohany za nagnano création na raha ty zegny izy fa teo tegna ny marigny za mbala jeune tagny mbala geny fa le tamy jeune tagny zay fankahendraky Alpha igny za nitandregny izy andraiky manafy zegny regniko rô misy talenta za amizay namezako promesse rô un jour lera za mety agny atsika agnamboatra raha miaraka za koa fa tafagnano amy la musique de za amizaiky kofa mahita lalagna moramora igny zakiny za natsarô tagny nampidirigny donc depuis le début Alpha artiste anaka niaraka taminaka par la suite amizay nampidiko olo nisy koa niala zegny bon fa fiainagna andra fiasagna mety mandeha mety tsy mandeha joti amizaiky donc misy Alpha hitanao koa Roily zegny namanakarango fa ela fa izy koa misy studio amin'ny Mayotte agny c'est ingénieur de son izy ingénieur de son amizaiky ny joti donc izy artiste fa ingénaka koa izy aty ankilany zegny koa misy SOS Maditry baka Tamatavy mety izy zegny souvent izy magnano feat koa miaraka amin'ny artiste anaka araiky zay DBS koa agnarany vazaha araiky zegny azonao rap volagninao rap maro maditry ankilany zegny koa Alris PKZ koa représente rango fa ela niaraka taminaka koa baka amin'ny bala PKZ Diego zegny bala Diego zegny mélange zegny misy ny Roily Majenga misy ny Alris agny izy baka Diego Alpha koa baka Diego za baka Nosibe misy Zahira koa zoko zay zegny mamaraiky koa izy zegny baka Nosibe koa et ensuite quoi pour finir amizay ny misy Karany Foagna zegny nouvelle recrue né Karany Foagna fa regninao boka agnaragna zegny ifa choc record zegny mila magnaraka amin'izy koa ke Karany Foagna zegny nouvelle recrue né amizay izy hitanareo amizay izy amy scène ho avy tsy ela io koa agny za magnaboaka izy dika zay fa firy taogno jonao nitsangana label za nagnano label zegny depuis 2021 efa 4 ans zegny fa 4 ans fa 4 ans zegny dika zay fa maromaro produit boka ia fa maromaro produit niboaka au début kendriky amy choc record niboaka moramora bon tsentsika n'olo maro magnano raha baka tsy mora kendriky mila progression fa joti amizay fa commence maromaro contactinay fa commence maro tsara raha amboarinay normalement nareo rester connecté fogna fa si ela maro tsara raha niboaka baka koa ke dika zegny hoe même ataontsika hoe misy olo izy baka ankoatra le artiste tia la réunion misy olo artiste ndra mandalo atia la réunion dia afaka miara-miasa ia zay raha tegna nitadiaviko hoe fotony za baka za misy studio aty zegny fa za olo gasy koa za tsy magnadigna tanàna zegny ke raha tegna nitiako amin'ny studio ty izy ka artiste avy amy la réunion ty artiste gafy mba tiako mandalo aminaka ty izy mba vitanegna magnano collaboration koa afara raha karaha zegny fotony karaha igny koa bon visibilité koa zegny samba amin'olo jiaby koa ro avy aty koa mavita koa zay magnaboaka ro raha tsaratsara baka aminay aty koa marigny zay zatsika nikoragna miaraka amin'ny Mama Gang baka io satria misy événement zegny nataonao sy be ny amin'ny samedi 19 juillet ny amin'ny Libertalia Park 1 2 3 4 5 6 7 8 artistes zegny niaraka amizay fotoagna zay osevatsika koragna zegny rehefa aveo fa ndontsika ikoragna ihany koa miaraka amin'ny ataontsika hoe ny artiste zegny ny ato amin'ny studio ny amin'ny fotoagna zay ty ny atao amin'ny Choc Record
mutanga tiata kalu senda la vitina we yeah manda tata no masuri fa mataro oui nous miaraka amitsika magnaraka ny eto amin'ny point carré mbola ato amin'ny Chucks Records no misy atsika alors man ça va. Ça va et toi? Ouais, ça va. Ça te fait quoi, juste nuit, ma tête, ou le micro, des noms, ou mangan son, faille d'exig en ton interview. Ça va? Ça va. Franchement, ça va. Ok. Isso coisa mzaza Facebook hein des fois somari un peu misi mo bokano mais mangatinira somari hein what je tin avnis publication ton auto de sorte non oui na code novo lang no mave fa isso menti décoder il va réquiser izy kahitanao inspiration c'est calculisme nunga hoe venyanao hoe no inspiration porque matetika anao mipetraka mitandrena instrumental de mélodie tsy agny loha voalohany mélodie amizay apetraka ko avy amizay le manoritra texte ke matetika boka za manoritra texte momba anaka foana non de le io na kodinao mafy io décoder ko dika zay hitanao viavy koa fa mampifilafila igny de na mafy zany kodinazy igny tsy maintsy ataonao iny azahoanao anazy iny de décodage amizay non de tsy maintsy décodeko nanazy tsy ambelako izy koa tsy vatiko zany ya izy koa mariganao miresaka sady izy efa natsidiky mamagiagny dreko dia avy a Majunga de anao zay plutôt Mayotte sa La Réunion amindreo tena izy zany la je suis à La Réunion. Izy zany marina zany a Mayotte en studio MK Plus production miaraka amin'ny Ludo Perfect associé naka amin'ny studio io zay zany karaha hoe natambatra zanahary zay roe amin'ny laolona namboatra studio io zany aia taloha nihira aloha anao taloha sa nagnano studio aloha taloha nihira tsy hainy parce que en fait moi je fais du son depuis que je suis tout petit. J'aime la musique depuis que je suis enfant. Tsara ndraiky nieritreritra hoe ty ataoko asa anaka na ty zany ro tiako avenir anaka. Non, fa avec le temps zany lasa raha io mihitsy zany ro tena tiako, lasa raha io zany ro tiako ataoko asako. J'aimerais zany vivre de la musique et ça commence à venir du coup on essaie de voir ce que ça peut donner. Le izy fierté gasy hoe misy gasy dia mafy resaka muzika ka tiako volagny hoe le talentana agnatsika hita fona ivelany za ty volana hoe ro vazazy izy tokony hoesantsika izy koa resaka son so fa hitanao zay araka mikorana anaka la musique tsisy y a pas d'origine, y a pas de lui il est meilleur que lui il est meilleur que lui, non, c'est juste que chacun a sa sonorité, chacun a sa culture et chacun a sa façon d'entendre la musique. Non, atsika zoti maro iratsika par exemple atsika zoti mikorana amada maro misira za mitandreny izy za mahita izy tsy manjary nefa nira io mipofoka non et y a plein maromaro zany hira karaha reo amitsika fa le public zany ro tsy mandeha izy mitovy aminao mitandreny izy azy non. Donc ouais, la musique c'est universel, io tsisy hoe gasy tena mahay, nigérian tena mahay, américain tena mahay, mais c'est celui qui sait faire la meilleure com qui gagne quoi. Mais le managatsika anazy va tiako bakoragnitsika lui nisy débat resaka be zay tantanana atao oui izy koa artiste araiky izy tsy grand complice dia ISP volagna de tsy mamely. Qu'est-ce que t'en penses? Qu'est-ce que j'en pense? Ah oui, tout d'abord manaja nareo zokobenareo manano la musique reo mais nandre zany tsy diso nandre tsy diso parce que moi je garde quand même l'idée qu'ils ont qui est qu'ils veulent que la musique reste authentique. Non. Mais derrière, il faut qu'ils apprennent aussi qu'il y a l'évolution. En 1960 à 1980, en 2025, Zouknaka Yisani, en femme vote. Clé USB, tu me dis qu'on a un instrumental un ordinateur qui est instrumental. Mais qui est que le beatmaker devant un écran, il y a une fireur de temps en composition prod. C'est possible qu'il y ait un réseau qui est artiste. C'est marrant. Après, ceux qui pondent leurs textes, ceux qui pondent leurs mélodies, ça vient comme par magie. Non, c'est du taf, c'est du boulot. Comme on aurait mis un instrument, voix, c'est la même chose. Mais par contre, je vous dis la vérité, moi, derrière moi,
dans l'avenir, je voudrais faire du live, mais du vrai live. Ouais, mais comme orchestre, machin, tout ça, oui, bien sûr. Mais pour l'instant, on a un moyen, tiens, puis à nous venir. Donc, clé USB, m'soma. Ah, t'as pas peur qu'ils vont dire que oui, oh, comment on a fait Majinga, mais c'est vava, ah, si c'est risque vava. Razing, tous les artistes te le diront. Il y a n'importe quel artiste là aujourd'hui qui peut. Il y a aucun artiste qui peut venir te dire que clé USB, c'est pas de la musique. Sinon, bah, Rema. Sinon, bah, Ray Chris Brown. Sinon, bah, allez voir à l'extérieur, les gars. C'est comme ça que ça marche aujourd'hui. C'est la musique, c'est le business. Favalo, il y a un peu de parler. Favalo, c'est une histoire ni. C'est un marbe, c'est un nama nam voulu, c'est un kofa maïtanao. Ils sont contents d'être avec toi tant que Anazan tout vient d'eux. Anako zanfa commence à voter Kélinzan. Car là ça mieux va ouvrir. Si mettez les rats, là ça attendez on ando là ça bizarre. Oui, là ultisan là ça timdiroulu. Ouais. Par exemple, les années tu connais, nefa nanao inzan concentre amratona. Non, c'est pas une histoire ça tu me dis là machin. Non, me concentre amratona. On a mis objectif en fiana non. Maron a objectif. Peut-être que c'est pas dans la musique, peut-être que c'est entrepreneurial, tu vois. Peut-être que c'est vous voulez faire autre chose. Mais vous restez concentré et focus sur vos projets. Donc c'est la même chose pour nous. On reste focus sur nos projets et si on veut que ça avance, il faut qu'on taffe. Ah ouais. C'est tout. Ni kuranga yelwi type non ni afcheru anu job. Un petit mot. Comme elle a dit Mama Gang, ayez confiance en vous. À toi, Vratiana, refaïti, même si misfité quand faut en faire. Du coup, Tiana, là, ça faut en faire. Ah ouais. Voilà. Roili, Zeino, Nescatamsik avait atomi Chox Record. Fatam non, Boulata Majengata, là où ils ont fait souvent. Tamzan Boulata Majenga. Bulmayana Kamajenga, Mayana Kayamanaran Buana. Buana. Zaya Buana, Istam Skatet. Allez, big up, frérot. À la prochaine. Ok, lui, tout le monde est squeletto du point, ghetto, je roule en joint, je suis dans le ghetto, je fais de la monnaie, roule le bédo, fais ça bien. Frérot tiens briquet, arrête de rigoler, arrête de bégayer, l'alcool est posé, faut pas m'étonner quand tu prends des gorgées jusqu'à on dégobe, c'est ta tête est dévissée, petite enfoiré. Fille de ghetto, fille de... Ni magara kambala, vaza, faut voir aussi, je sais pas, tu as que ça a été une gaz, là, t'es une vaza. Karakor vaza, ça va? I don't speak French, don't speak Malagasy. Ça va, Zoknaka, ça va. All Russe PKZ, Pekazon, Diego Dikazen. Diego Suarez Favienga Zoknaka, Fayenora Diab. Ah ouais. Yeah. L'autre qui commence, c'est Zamagatka extrait, à ton extrait. Et lui, Sisi Patati Patata. Sis patati patata, mustanokara fa tsunami manana. Sis patati patata, fazao jabe manje fayo tis mirara. Boom! Ang zegny le raha quoi. Ang zegny le raha fa etsika zareo Pekazor manafony Diego. Izy koa tsaka raha hoe Diego. Diego. Izy koa tsaranao tamin'ny anao mbola hely. Tu faisais quoi? Ino tsaranao konkorana Diego? Souvenir Diego. Zambala hely Zoknaka. Oui. Zambala hely mirenja, marigny Zokne, tegna mirenja koa. Zay mandeha Port Jasmine, mandeha Port ary, zay mipikipiki tête ary azonao. Mandeha agnaty ala. Karakaraha zegny zay feeling zay mbala. Karaha hoe zaza jeux vidéo fonao nefa anao mandeha agnaty ala. Za mirenja Zoknaka, za olo mirenja tegna mirenja za ty koa. Za tsy tia midoka agnaty lakaza zegny. Za mila mahita life, le real reality. Tomni Chox Record misy anao. Nanao ataontsika hoe ny fakaizanao ny afahanao niaraka tamin'izareo tato amin'ny Choc Records. Choc Records zegny alaiko karaha famille zegny Zokny azonao. Fa ela zay na ery Mama Gang ery voilà quoi équipe jiaby io fa ela zay fankahay. Donc automatique c'est logique zegny koa fa commence nanagna talenta hely manafo direct voilà quoi, anao mila mitandatsika fa azonao tsy possible anao doka amin'ny sisiny quoi. Ro naregny zegny flony manafo mivogna fa la olo ty mamahay raha fo la olo vazatara sampy ty. Azonao vazatara sampy ty mamahay mira teny gasy fo masy ty. Direct zegny azonao automatique c'est logique zany tandatsika agnatin'ny choc quoi. Zegny le raha zegny le kabary io.
Ah ouais. Par rapport amin'ny style na muzika zegny ny ataonao en gros. Za zegny passe-partout ya dancehall vangoko, amapiano vangoko, ko rap teny vazaha mbala mety ataontsika koa mandeha raha jiaby. Tsika zegny tout style lantsika bon, manafy malatsintsika nagnano salegy ndraiky fa mbala ho avy zao zna. Raha eky am'zay. Mbala ho avy zao zao ke. Ah ouais. Dika zegny nao tamin'ny anao mbola tamada fa nagnala muzika sanao vonavy taty. Za mbola tamada tagny, za mbola mavozovozo zegny. Ya manafy indesin'zao ghetto, manafy indesin'zao agnaty studio. Oh allô anao mihira, manafy mangala coin quoi, mavozo ya. Fa petit à petit commence navy inspiration, commence mahay zegny manafy, eo amizay za commence nagnano. Ya eo amizay za commence vraiment midiky sérieux zegny agnatin'ny raha io quoi. Ya io tsy ampoiziko zany itsika agnaty la muzika anjaraiky. Io tsy ampoiziko feky. Fa za jo za fa io bon ben, tsika fa mitandatsika zokinakay. Mitandatsika. Tsika mitandatsika. Même si efa ty amin'ny sasaka ny taogno, izy koa ataontsika hoe ny projet. Ho anao manokana raha mety mbala ho avy ao ankoatra an'igny hoe patati patatay. Ya mbala misy projet tokony atao ao fa fainao zao ke mila miketsiky tsentsika. Ya koa tsy miketsiky tsisy raha miboaka. Donc petit à petit tsika agnaboaka bon zany tsentsika nagnano premier album zay zegny tegna ny tiako atao io. Ya premier album ya agnano zegny découverte madagny hoe fa hay. Laolo vazaha ty mamay mihira teny gasy fa laolo ty. Ah ouais. Za zay tiako hitanjao zay fa laolo malandy garamaso ty zegny azinao ya. Maso bleu io maso bleu maso verte io zay mavita raha quoi ya. Ah ouais. Izy koa ataontsika hoe misy olo mizahanao dia izy mahita hoe bamako vazaha fa mitondra muzika gasy ny andesiny. Ataontsika hoe misy artiste izy koa izy mba tia hagnano feat aminao possible ve zay? Possible raha jiaby fa anao tsy mila dindery. Azinao koa dindery tsisy featuring eto. Ah ouais. Ok. Juste farany. Ilo na tonga le agnarana hoe all russe. All russe. Allemand russe zegny. En fait za zegny TDS to za mezanjo surnom maromaro. Oh Eminem. Oh Barbo Parcouleur. Oh Vazatara Sam fanandeha teo. Ya all russe amizay zegny ile mentalité nakay indesiko boka agny. Allemand russe. Azinao ya bon. Les yeux comme que t'es ouais. Faisait ouais allemand russe ça c'est un surnom un surnom de guerre na maison José Tapekazonto quoi. Tapekazonto. Yeah. Ok, d'accord. Bon, Zaini, quand on a dit que tu Vaza Tarasa, on peut stopper niveau. Voilà, al respect KZ. Allez, big up. Merci Zoknaka, merci beaucoup. Yes, I. Atsomni, Chucks, record bisetti qui était scanné par Tisno Jabi à tout choc pour la Kakarazi. Et Tony Poekari. Manganga lo jabi mandini kano girl zakato. Adalanga no fatro afitianga mina uzam chapo mangidi lo jabi fano kutimia lam Jericho farev not izakako alozandini kivatako Faela ska zay tokony fanojo tao rendez-vous tsika zay tsika fanojo zay la réunion. Faela nareo boka olo sasatra zokinaka mila ihagny tany jiaby. Ay koa tsika tsy raha zatra koa. Izy hitanao zay le vitigna tsika boka anosy be zay azinao tokony kiandafindafin-drafo zay tsika fanojo. Ary zedy madame tsika io karaha zay. Sky eto amin'ny point carré zegny ny zanaka anosy be fa nisy fotoagna nandalo tamin'ny point carré ty tamin'izay fotoagna zegny iranazy clipnazy dia eto atsika fanojo zay tela réunion ny ato amin'ny studio Chucks no misy atsika ny amin'ny fotoagna zio ty zay tambiky fa nanao tanosy be tsy tamin'ny 2022 je crois 2022 ya fa 3 ans karaha ya faela zegny faela feky mila mamangy tanàna hely mila mamangy an-tanàna io am'zay gnisan'ny anao agnatin'ny programme zegny no atao agny amin'ny 19 juillet ho avy izy io ty ho anao manokana sativa koa io fa hoe hipody an-tanàna surtout fa hoe agnano show an-tanàna zay raha voagna feky fa tsisy mira zay fa ba hody an-tanànako fa ela zay tsy tagny sady public à domicile koa angatagna rô ho avy maro andiza manafo koa que ça raha voagna fo andeha hody an-tanàna zegny déjà niza la famille koa mbola misy show io raha jiaby positif koa ok antoniako zany raha tiana rontoniagna masera anao fa manambady fa manambady zokinakahy serendro ay Claude na eta bloqué tam émission tsika zegny mbola tsy naharaka tamin'ny taogno lasa dia nisy ny raha natao hoe zanaka anosy ino ziny tantarana zay tsika fano
ataoko zegny son misy son tsôta karaha igny mba découvrir ahitan'olo manafo zegny son afrobeat et dancehall hely igny projet nabokany manafo tamin'ny été dernier igny quoi. Ouais. Été zegny manino mentany. Magengy mentany été zegny aminay amako tsara atsia sara mentany. Mentany ya. Araiky misy tanignandra igny, araiky misy tanignandra. Igny été. Mara amina ampianarana roza io fa izeny zegny. Ok, niboaka zegny de ino amizay nagnaraka tamin'ny 2025 iny zany nisy eska. Nagnano son fo za fa mbola tsy de nagnaboaka raha loatra ary boaka tsy ho ela io amin'ny vacances ty agnasay agnaboaka son maromaro fa za tsy zegny tsy nahitagna za loatra igny miprépare projet ndeha boaka amin'ny taogno ty ndraiky taogno avy. Ska resaka mozika izy marako baka tanosy be sanao fanafy tandafy zay vo nihira za fa nagnano la mozika rango tanosy be tsy haiko nahitanareo zany izy featuring ndraiky Gaye ndraiky Yannick manafinakazy Mary Jane zegny fa elaela manafy magnano la mozika fa izy tohizigna amin'ny tanin'olo atyko fa elaela rango mbola hely fa za to nisoma laboly ambarako laboly zegny ampandeha manafy du coup après ya za to sova laboly fo zay mina olanosy be presque maiza boka amin'ny laboly fo zay fa za azy io ty magnano la mozika raha fa teo fa ela fa izy io zegny tegna atao raha sérieux quoi. Tanosy be zegny tahia karaha tianareo tanosy be io vokantony any olo koa boka tanosy be za to mitady Jamanjary to zokanaka zy Jamanjary io kam efa tafaran'ny époque fangalaragna fara sa talohan'ny fangalaragna fara taloha jiaby mbola velogno sirama tao zegny mbola velogno sirama fa za avy eo nifindra Darsalama fa za to mitady Jamanjary to dika zay fa tonga firy naviagna tandafy refinefigna fa refindrefigna fa misy folofolo taogno za tala réunion teto nagnano fianaragna anakazy avy eo amizay nandeha de France amizay fizavanao izy marigny io diako nantinagna namanareo jiaby teo hoe ino mampamora izy ino mampasarotro izy le hoe magnano la mozika ty andafy aty so mora zo aty azon'ny teknôlôjia azon'ny teknôlôjia zo mora fo fa misy sarotro koa fôtony antegna zay tsy an-tanàna olo mitandregny la mozikinao ty zegny maregny la mozikindreo aty fo koa anao zegny mila mavita mampihetsika ro aty sady tsy adignanao koa zegny amin'ny tanàna agny anao amin'ny tanàna agny zegny ka olo jiaby agny zatra mitandregny la mozika gasy zegny koa kanefa ty sarosarotro anao ty hagnano raha ty na anao zao ndeha hagnano clip amin'olo nareo fo mitandregny la mozikinao par exemple areo tsy de motivé parce que tsy la mozika zatra regnindreo misofigny zay par exemple tanàna agny ia mo avio koa ne tsika fa izay fa karaha ataoko ndraiky anao koa tojo manafy boka an-tanàna agny karaha manafy magnano clipnaka en français zao ty ça va ndraiky mais zay fa mampasarosarotro izy hely ele hoanao hita boka aty zegny agny anao hitako moramora hita amin'ny la mozika zegny manao koa ndraiky ny ataontsika hoe le communauté gasy io fa hoe artiste gasy mipetraka andafy manao koa le zay communauté zegny aty ivelany aty misy fa zay fiaragna zegny soit tsy communauté gasy amin'ny resaka la mozika zegny hoanao voilà le hoe ny fagnapitranareo ny fagnapitranareo le valernareo artiste hoe ty zany artiste ne gasy sa hoe samy mandeha samy mitady koa fandafy koa fa ty zokinaka karakaraha zegny donc ya samby mandeha samby mitady samby lavitra baka avy amin'ny tanàna agny koa fangahelo efa aty samby mitady ninany après misy olo samy manavy ndraiky fa kahita fo raha karaha igny olo fankahefa sinon andafy karakaraha zegny fa izy koa ndraiky amin'ny resaka la mozika mitanigny le hirandreo vazaha mitanigny hira zegny nataonareo même le style na hira ny tenany mahita hoe mba avoatsika bon même si i rôle ty volana fa hitsy concurrence fa za mahita fa hoe hitako intsika zegny mba mitovy le qualité na hira zegny ny vitandreo vazaha aby mitovy na clip na jiaby fa mitovy feky valeur atsika zio fa tokony mitovy fa le jiro mipetraka amintsika mety mbola tsy ampy donc zegny foeky fa hitako mitovy que déjà même les parce que les namanao artiste vazaha tegna vazaha ro mitandregny atsika ro tia ro tsy haindreo raha volagnintsika fa ro tia ro koa tia tsy tozay ro pitsika misy lerany d'accord ok de amin'iranao zay zegny izy igny anao fona manoratra azy sa za fo manoratra hiranakahy zokinakahy za raiky fo d'accord de
dika zay karaha ataonao mihira igny matabien koa zay karaha koa zegny ataonao ndraiky madame noagny bon mangotongoty bon karaha antsika fa izy koa ataontsika hoe ny projet mbola ho avy amin'ny Sky amin'ny resaka lamozika ino toy ny mety mbola ho avy projet mbola ho avy be za zao nagnano clip aroe telo karaha igny mila boaka koa amin'ny été après c'est plus l'année prochaine mety boaka amin'ny taogno ho avy tegna maro amin'ireo fa ya la musique fo projet ato angatagna ho regnin'olo jiaby agny zegny ouais Anosy be koa tsika fanojy Anosy be fanojy misy soirée tsika amin'ny le 19 anareo via maro edy manafo tsika amin'ny tanàna quoi nareo miakara fa tsika hagnano fety miaraka amin'ny Choc Record ça va être tranquille on va faire la fête et voilà izy moa bako zafatra amin'ny tany izy moa zegny nareo fandavy ety za baka mimeza koa mipetraka an-tao za lavila mifatrana ny teny gasy ako moa mbola mahiteny gasy zala tsika gasy zokinaga tsika koa tsy teny gasy tsisy olo teny gasy eky koa baka io ouais ça fait tchadigna io ya fa izy misy lerana hitanao fangafangaro hely ya misy vovotsokognazy hely va lozo vodraiky ya mipody aminazy ndraiky ya ouais isôrana tsika jiaby zegny ny za izy volagny zay hoe Anosy be fanojy zanako Anosy be milatsika amin'ny tanàgna de matoky zava alohan'ny alanao Madagascar Anosy be tsika mbala ho fanojy koa baka karaha zay merci beaucoup Sky ok zokinaka basi edy merci aminareo eto koa yes Bebesita, sia kwano you bonita Koma lulava sananda you futa sit kwano za tavita Iny koraha zay ataontsika niaka tamin'ny artiste tio igny zay tio i Roily tio ihany koa ny All Russe PKZ ihany koa Sky tio igny zay anao koraha tsika zay makasika ny événement zegny natao ny amin'ny samedi 19 juillet voalohany zay pourquoi c'est Nosy be alors Nosy be parce que déjà Nosy be tanàna anaka za baka agny za tsy magnadigna na iandianako tsy adignako baka ia naviako zegny keny karaha raiky avy agny koa za mba za koa amin'ny asanaka zegny za fa ela tsy nandeha tagny tiako aboaka bokolo koa azonao ary za koa amin'ny hoe le am'le idénaka amin'ny label ty zegny za tsy za hoe ty posy olo misy talent mbala tsy hain'olo koa ary tiako aboaka kolo koa dikan'zegny Nosy be tanànanay Nosy be la terre sacrée azonao tsy maintsy agny agnanovagna izy izy koa mpisanovoka atsika io ny artiste Roily zegny isany ho avy am'izay fotoagna izay io ihany koa les deux perfect zegny ny zanaka Nosy be fa baka Mayotte izay de io ihany koa karaha ny fogna volagninao igny Jay King de ihany koa SOS Maditch de io ihany koa Sky ary koa invité spécial degré am'izay fotoagna zay Alpha Vibes zegny isany ho avy ao DJ Flamarion isany ho avy ao fa izy koa am'za io programme agnisany mavaliagna za de misy ny atao hoe open mic discovery c'est quoi au juste open mic io zay fa hitanareo amin'ny raha mandalo io maro Anosy be zegny événement mandalo koa ary pour rester amin'ny valeur ny label naka zay faire découvrir kandefa za avy amin'ny tanàna misy n'olo ny tanàna misy n'olo koa ataoko découverte koa ils sont pas de Nosy be fe za amizaiky ny za tiagna aboaka koa ke amitsika agny tany misy za io Nosy be maro koa olo mahay maro koa olo misy talenta ary problème amin'ny la musique ty des fois i resaka vola resaka mpagnampy resaka accompagnement sarotro koa hoe hitan'olo du coup amezako opportunité rô zegny hitan'olo izy amin'ny scène io ankilany zegny zay magnano découverte nay hitan'olo zay mihira io azovy label naka ankilany zay koa rô misy occasion mihira ankilany amin'ny scène n'olo confirmé degré zegny invité nay mi-accompagne zay amin'ny soirée ty izy fa artiste en confirmé fa hain'olo dikan'zay tsara koa visibilité nzao koa raha karaha zegny du coup open mic io zegny agnanovako présélection za agnamboatra challenge za ajoty ataoko présélection envoyenareo aminaka le vidéo asa identifienareo zay ataonareo vidéo io asa alefanareo aminay amin'ny pagenay ao asa Instagram izy Choc Production asa Facebook izy Choc Record asa amin'ny numéro WhatsApp soratanay ao edy alefanareo amizay nizy de zay amizay michoisir alohan'ny concert io azovy le fidiny amizaiky le fidiny amizaiky misy l'occasion amizaiky rô mihira amin'ny concert anay io mihira amizaiky nizy akoatran'zay koa bala mahazo enregistrement koa izy miaraka aminay koa miaraka accompagnement koa amin'ny enregistrement mba misy boanira tsara hoe magnaboaka olo zay tsy atao moitié alefa amin'ny scène ry izy izy olo amin'ny tanàna nareo lalagna koa moa ataonareo agnano enregistrement zay ndeha agny
Zende ang rajaban desne. Ou quoi tiens en collaboration. Signaler occasion. Ari zay. Zay rendez-vous no sibe dia maramaragna izy atsika Mama Gang ny koragna zegny nandesinao un mot pour la fin. Yeah. Bon, un mot pour la fin. Ana Rosa aza décourage quoi reste la musique ou quoi reste artiste tout court, le boulot artistique, que ce soit la peinture, cinéma, danseuse, que ce soit la musique, si ça fa ratsara. Raconta diavono, notre semaine mila miasa ouais 2 fois, 3 fois, 10 fois plus, ara notre mila décourage, fa no comme croire amno. Yo voulu croire amno quoi. Zengo de la fenaka. Ah ouais. Zeni kuraga zena totsika ntatso amni studio ni Chox Records no misi tika de bon du coup on se voit là-bas. On se peut quoi tsika fa no quoi tati anzaro ni invité zede anzarna roko anzarna comme invité no quoi vi on se bien comme ça va quoi de angisena to quoi si kuraga vangi sa promesse de on se voit comme ni sani somro mti mangaraka ti quoi à condition que manafuna ka chan zengeni réalisateur tika maman de nos be ils mti tongo et merci beaucoup, parce que Dieu vise à la réunion des bancs. Du coup, à la prochaine, on est là, on est bien posé. Yes, Aho. Merci.